The Club Junta, building better Africa. President wantu osauka oyamba kuno ku Malawi amene sindimatopa konse ndipo sinza kutoperani makamaka inu anthu osauka amene mmakhala mu dziko lanu koma kumakhala ngati ndinu anthu obwera pomwe anthu obwerawo ndi amene akusangalala kwambiri ndipo amankana azitama kumanena kuti ndalama ndi wathu ziko koma ndi wanu ndipo iwowo akuti amagula polisi. Chomvesa chisoni nchonena kuti ngakhale ma authorities alandire milandu palibe chimene chimachitika makamakaso mulandu ukachokera kwa munthu osauka. Ine ndamva chisoni kwambiri Amalawi mwina amene simunadziwe zulo pa breaking news kunena kuti mwenye uja wa amenya Amalawi wankhanza wakulimbi waku house number 104 uja anapita kukhotizana ndipo anamulamula kuti mulandu ukaloweso lero lachisanu. Koma chomvesa chisoni nchonena kuti munthu uja watuluka dzulo mozembera khoti. Apatu ndi pamene mungadziweni kunena kuti ziko lathu ndi ziko lovunda kwambiri. Ati kumutulusa mwenye kuti ati akagawe nyama ya paidi. Pomwe mukanakhala kuti munali ine anthu osauka sitikanapasidwa mpata umenewo. Tikunena pano mwenye amene ngakhale wapanga nkhanza zoonekeratu pa video ali pa ufulu watuluka dzulo. Apa ndi pamene mungadziwe kuti apolisi komanso akhoti akulimbi ndi anthu achinyengo kwambiri, anthu amene amapanga zakatangale, amene alandira ndalama kuchokera kwa mwenye amene incholinga kuti amutuluse. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri limene limalambira anthu obwera. Ma Chinese ndi amene akunjoya kuno ku Malawi. Even business zimene ma Chinese amakhoza kusegula business pafupi ndi anthu osauka, iyeyo ndi kumachipisa anthu osauka aja kumachita kuzuwa kutuluka pakana kukalowa osagulisa china chilichonse kupita kuma authorities olo ku Ministry of Trade kukadandaula palibe chimene chimachitika. Anthu obwera ndi amene akunjoya muno Malawi. Kuwayang'ana amwenyewo nkhaza zili apo koma kumayenda ndi mfuti ziwiri mfuti zimene so zilibe mapepala. Kuwafusa akuluakulu kuti mukuziwa kuti kumpingo iku kumudi ku anthu amaomberedwa. Ayi ndithu amangopita apolishiwo kukampeza mwenyeyo amadala atabwera kuzafufuza nkhani mwenye ujango tulusa ma envelope kuwapasa. Ndi chimozimozi zimene zachitika ndi mulandu umenewo. Amalawi mukuyenera musegule maso anu. Ziko lino pang'ono ndi pang'ono likuzaza ndi anthu obwera, ndipo anthu obwera ndi amene ali ndi mphamvu. Koma ikafika nthawi yovota timavota ndi ifeyo, ndipo amwenyewo alibe nthawi yokavota. Koma chimene amaziwa ndi kuhonga akuluakulu oti community yawo ya amwenye inasonkha ndalama za nkhani ma millions akapereka kulimbe polisi, akuluakulu akulimbe polisi komanso kukhoti ndi amene alandira ndalama zimenezi. Inu munayamba mwamvapo kunena kuti munthu amangidwa amuuza kuti bero yako uzabwere siku lakuti tizamve ndi kumutulusaso siku lisanafike. Mungoziwa kuti corruption kuno ku Malawi sizatha. Corruption kuno ku Malawi ndi chinthu chimene chinabwera kuzakhazikika komanso chokomera anthu okhaokha, anthu olemera, anthu osauka kwawo ndikulira basi, anthu osauka chawo palibe. Ndizomvesa chisoni kunena kuti akuluakulu amene timawadalira kuti akhoza kupanga malamulo kuwachita enforce ndi kumuteteza m'Malawi alibe nafe ntchito. Ndi chifukwa lero lino anthu be adakalira ku South Africa mose amene anthu ayambira kufuula palibe amene akuamvera. Anthu akuzunzika kuopsa ku South Africa. Tachitani arrange itu inuyo a caring government DPP paja munkanena kuti you are a caring government. Tachitani arrange anthu abwere kuno ku Malawi. Ndithu look at the youth. Kuona unemployment level muno Malawi amene akulembedwa ntchito ndi anthu okuti anachita retire kale. Nthawi yomwe ija yachakwera chatinkadana nazo zija panonso zayambika kuwatenga akuluakulu amene anachita retire ndi kumalemba ntchito kumafunsa kuti kodi sono achinyamatawa azakayamba liti ntchito, madigiri, madiploma ali m'matumba mwawo koma palibe chimene chikuchitika. Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Lero
lero tili ndi nkhani za ku immigration. Kwayambika initiative ine nditaona ngati president wanu kunena kuti anthu inuyo mukusauka koopsa, mukuvutika, mukuberedwa ndalama zimenenso mumazipeza movutika ku immigration. Tayambisa initiative yonena kuti tolera ndalama zako kuchokera kwa munthu wa immigration amene anakutengera ndalama zako kuti akupangire passport koma ndikuzidyaso ndalamazo, kumpasa 50,000 ya passport komanso kumpasa ndalama ina ya pamwamba. Ndiye ineyo nditakhala pansi ngati president wanu ndinayambisa initiative ndipo yamba kugwira ntchito 3 weeks ago. Pano pati kunena pano ndatolera ndalama zokwanira 4.5 million kuchokera kwa anthu aku immigration ochokera ku Mangochi, Blantyre, Lilongwe, Mzuzu. Kwa amene munaberedwapo ndalama ku immigration, mungondiyimbira ine phone ndikunena kuti operation bweza ndalama zanga, wakuti waku immigration anandibera ndalama zokwanira mwakuti, ndipo namba yake ndi ine ndiye ndikumaitenga initiative yo ndikuyimbako phone, ndikumuyimbira munthu uyo ndikumuuza kuti wakuti wandiyimbira phone, munatenga ndalama zache pamwamba pa ndalama za passport. Ndizoona kapena sizoona? Akangovomera kuti ndikumamuuza kuti in 3 or 2 days ndalama zomubweze, minus yapopo ndikupita kwa Mukhito kapena Chisale. Choncho initiative imene iyi ikuyenda bwino kwambiri. Ndikupempheni ya Malawi nonse akuchitipa, kulikoma, kumangochi, kumulanje, kunsanje. Tingonena kuti kuchokera kunsanje kukafika kunkhota-kota, amene munaberedwapo ndalama ndipo mukulira kuti passport yanu pakana lero sinatuluke, munapereka ndalama za passport komanso pamwambapo munayikaponso ndalama zina. Ena tu akumatengeredwa ma 500,000, ena ma 1 million, ena ma 300,000. Ndalama zimene zizi mukaafusa anzanu kudera kwanu kokuti kodi inu ndalama zanu zija zinabwezedwa, akuuzani kuti zulo litu a president athu anamuyimbira munthu ku Mangochi. Ndipo zulo pali nsikana wina amene amachokera ku Machinga anaberedwa ndalama yokwanira 400,000 kuchokera kwa munthu amene sindikufuna kumutchula. Ife tikungopanga operation ya chinsisi, ndi zulo nditamuyimbira phone kungomuuza kuti ine ndine the DC president wa anthu osauka, munatenga ndalama ya nsikana ochedwa Fatima aku Machinga, bwezani ndalama within 2 days. Zulo lomwero nsikana uja wandiyimbira phone kunena kuti ndalama zanga zabwezedwa. Choncho operation imene isiyama sewera ya ndalama zomusa akamatumiza sakunditumizira swene, akukutumizira weka, chifukwa kunja kuno kuli ma activist enaso okuba amene akumanamiza anthu muziko likumana kuti amagwira ntchito ku State House. President Mutharika anawasankha, ali ndi udindo waukulu, akhoza kukupezerani ntchito zimenezo, musakhulupirire. So ineyo sine mmodzi mwa iwo, ine ndikuyang'ana mavuto anu a Malawi. Choncho operation imene iyi bweza ndalama zanga yayambika 3 weeks ago, ndipo tatolera ndalama zokwanira 4.5 million. Ndalama zikumabwezedwa kwa eni yake, zikalephereka anthu tikumachita ripoti kwa Chisale kapena Mukhito. Iyi ndi nkhani yanga yoyamba mamawa uno kuti inu Amalawi osauka amene mulibe mawu muziko lanu, kumakhala ngati anthu obwera, kumakhala muzipinjo anthu obwera ondende amene akunjoya, muzinjoya ndi president wanu. Ine sinza kusiyani ayi. Choncho amene mulibe nambala yanga ndi 092 365 035. Nambala imene sinimayibisa chifukwa ineyo ndimayenda sondeka, ndilibe bodyguard, ndipo sinimanyumusidwa ndi munthu ina aliyense. Kwa amene munaberedwa ndalama ndi anthu aku immigration, kaya muli ku Karonga, kaya muli ku Mzuzu, kaya muli ku Chiponde, kaya muli Mangochi, kaya muli ku Mulanje, kaya muli ku Deza, kaya muli ku Lilongwe, kaya kuchitipa, tengani 092 365 035. Mungu muimbira president wanu, ndipo ndalama zanu zichitidwa recovered. Komanso akazichita recover ndalamazo, passport yanu so ikubwera. Nkhani yanga yachiwiri, tikupita ku MVN FP school ku Nzimba North, chakuikwendeni uko kumene MP yakumene konde a Catherine Gotani Hara. Tafuna tikuululireni inu aku Ministry of Education kunena kuti Katangale wafika ndi machali chimomwe, motero kuti ngakhale ana ena asukulu makamaka pa MVN FP school imene ili cha ku Nzimba North chakuikwendeni, ana akumabwezedwa
chifukwa choti alephera kutenga chopereka choti ampase wansembe. Inu mukuziwa kuti m'Malawi muno mu Catholic Church ndimene imachita play a very big role in terms of uplifting education in Malawi. And ana ifeyo ambiri amene mukutiona tinaphunzira ife, komanso anthu osiyanasiyana amene ali m'maudindo osiyanasiyana aphunzisidwa kuti muzisukulu zimene za Catholic. And timanyadira kuti pali Catholic komanso CCAP komanso Asilamu amene athandiza kupitisa maphunziro muno Malawi. And sukulu imene ya MVN iliso pansi pa Katolika kapena chechi cha Catholic, ndipo kumene kukumabwera wansembe kumayambiriro achaka komanso mapeto achaka makamaka nthawi imene ana akulemba mayeso ndikumapempherera kuti ana amene wawa akhonze mayeso. Koma ngakhale kuti tikuthokoza kuti ntchito imene ndi yabwino imene amapanga wansembe ochokera ku Nzuzu amapita ku sukulu imene kukapemphera sukulu ikamayamba komanso mkatikati mwa ana akamalemba mayeso, koma chodabwisa nchonena kuti wansembe ameneyi plus administration ya pa sukulu ikumabweza ana amene angabwere kuzapemphereredwa kuti akhonze mayeso koma alibe chopereka. What a shame. Mukuonongeranji zina la mpingo. Sitikudziwa kuti kodi ndi wansembe iyi kapena ndi anthu apa sukulupo pakufunikira kuti amene akuluakulu aza maphunziro ku Mzimba. Tapita ni ku MVN FP school ku Mzimba North kumene MP yake ndi Catherine Gotani Hara, mukafufuze za nyasi zimene zikuchitika. Sukulu ndi yaulere koma ana aja akamapempheredwa kuti akhonze mayeso ena onso samakhonzaso iyayi, akumauzidwa kuti amene sanatenge chopereka abwerere. Motero kuti olo video imene iyi yokuti ana abwezedwa zanazanali papeza zulo kunali ngati holiday kwa anthu ena ngakhale anapita ku skulu, koma ana abwezedwa nditu ku MVN FP school chifukwa sanatenge chopereka. Ani nkhani yodandaulisa kwambiri kunena kuti inu a Catholic amene mwagwira ntchito yayikulu kwambiri kuphunzitsa mtundu wa Malawi, chifukwa chilungamo tikafuna kunena chilungamo tizichinena kunena kuti kupanda inu a Catholic, kupanda inu a Silamu, kupanda inu a CCAP ndi machechi ena amene muli ndi maskulu anu muno Malawi, education ikanapita pansi kwambiri. Chifukwa tikayang'ana masukulu aboma ndi ochepa koma ambiri wandi machechi. And imodzi mwa church ndi Catholic imene yagwira ntchito yayikulu kwambiri. Mukufuna muononge zina la mpingo, mukufuna muononge ntchito ijamwa igwira kwa zaka zochuluka kwambiri kukaononga chifukwa cha munthu mmodzi. Pakufunikira kuti inuyo akuluakulu ma authorities aku education komanso ku Catholic konko secretariat mupite ku MVN FP school mukafufuze ku Mzimba Ikwendeni Mzimba North kumene kukuchitika za nyasi za corruption. Imene iso ndi corruption, kunena kuti ana akumabwezedwa, kunena kuti ati akatenge chopereka, ngati satenga chopereka amene wasabwereso sakhala nawo ku sukuluko. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kumaona Amalawi adakapitirira kuvutika. Kodi sonoli zimene zizatha liti? Tizasiya liti kusankhana mitundu? Uku muone anthu antchito akulephera anthu kulembedwa ntchito, ena akulephera kupita ku sukulu chifukwa cha mapassport kuti akaphunzire, ena akulephera kupita ku chipatala chifukwa cha mapassport. Zosatira zache anthu akungoberedwa ndalama. Ndiye tikapitanso ku maphunziroku anaso azikazunzika. Ndi Malawi wa mtundu wanji? Nkhani ina imene tikufuna tikambirane lero ni nkhani ya ma insurance companies amene adakapitirira kuzuza anthu osauka. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti mayi ena akubalaka amene ali ndi ana 4 amene amuna awo anaphedwa ndi galimoto ya bwana waku Andiyamo mu chaka cha 2019 paka na lero ngakhale court linapereka judgment kuti banja limene lipasidwe compensation, paka na lero tu sanapasidwe ndalama zawo ndi a Prime Insurance Company. And it's not only Prime Insurance Company, ma insurance companies ambiri akukhumudwisa anthu kwambiri chifukwa chonena kuti akulephera kuchita kukwanirisa malonjezo amene anapanga okuti apase anthu ndalama zawo. And this is a very sad situation kuganiza kuti kuchokera 2019 kuzafika lero 2026 anthu akukhala bwanji popeza breadwinner anali mamunayo wakubalakayo anaphedwa ndi galimoto ya bwana wina waku Andiyamo. Mnyamata wake anangoitenga galimoto ja ndikuwampha munthu kunsewu.
paka na lero koti linapanga uje na assessment kale paka na leroli anthu amene wachisako pasidwa ndalama ali m'Malawi muno muli anthu ambiri mbiri amene ali ma victims a ma insurance companies and panafunika Reserve Bank mukanakhala ndi deliberate policy or program yokuti muendere ma insurance companies muone zimene zauve zimene akupanga. Otherwise inu ngati regulator wa Reserve Bank munayenera kuseka ma insurance company ena chifukwa palibe chimene akupanga. Anthu akuzunzika kopsa kuzunzika chifukwa chonena kuti akulephera kuchita access ndalama. Ena ana amasiye ndalama zawo zina zinabedwa even m'makansulo mu abeni phiri munayenera kuti mupite even olo kumulanje uje ndi DC office mukapeza kuti kumene kujako ana ambiri ndalama zawo za deceased estate zinabedwa ndi akuluakulu apa Mulanje district council. Munayenera muitenge nkhani imene and it's not only Mulanje kuli ma districts ambiri ngati Kudeza so pali nzimayi wina mamuna cha anamwalira kuzafika pakana lero mamuna cha anamwalira 2014 anasiya ana anagulisa nyumba kuchimuna kuyika kamera nyumbayo nthawi imeneyo anayigulisa 8 million. Tikunena pano amangopita kwa administrator iya ipita ni bwereyani kwa DC iya ipita ni kuchipatala chadeza mukatenge buja ni death certificate zakazi kumapita pakana lero pakana ana ena mwana wina watenga mimba chifukwa chokuti alibe mwayi wokuti aphunzire sukulu. So panayenera kuti ifeyo ma authorities if we mean well for the country kuti ziko litesere katangale uyu akuchitika okondera amwenye ngakhale mpolisi munayenera kutengapo ma measures kumaamanga anthu enawa. Izizi sizikuchita bwino iya and ma insurance company ambiri akukhumudwitsa Malawi. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.